Es sólido, pero no te tiene que ver médico. Oh. Ya, está caliente. Mira. Oh, maravilla. Gracias, hijo mío. Se pone caliente. Sí, estaba caliente eso. Con agua caliente se da, ¿no? Claro, si mata cualquier tipo de bacteria, cualquier cosa con agua caliente. Pero está seco, lo tengo que sacar. No, yo creo que así nomás. Ahí lo dejas y se seca. ¿Lo dejo ahí?